En esta parte de las sesiones de introducción al nuevo código estructural relativo a estructuras de hormigón, vamos a ver los sistemas de reparación y refuerzo de estructuras de hormigón comprendidos dentro del articulado, dentro del título 2 de propiedades tecnológicas de los materiales. ¿Vale? Así como ya lo especificaba en este capítulo, especifican propiedades de los materiales de obra nueva, pues también nos van a incluir las consideraciones relativas a productos que sean exclusivos pues, o de reparación o refuerzo de estructuras. Comencemos. ¿Qué es un sistema de reparación de estructuras de hormigón? Pues nos lo define como que estos sistemas son conjuntos de dos o más productos que una vez que han sido convenientemente aplicados, permiten reparar los defectos de una parte o del total de la estructura existente o habilitar una nueva vida útil de la misma, reponiendo la protección y las características mecánicas originales del elemento. También nos dice pues, que el pliego de prescripciones técnicas particulares del proyecto de reparación definirá los sistemas de reparación a utilizar y las especificaciones exigibles a cada uno de los productos. Y los métodos para aplicarlos. En este caso, respecto a los sistemas, pues se ha basado este código en la norma UNEN 1504, que en su parte 9 pues, incluye una serie de principios, no recuerdo exactamente si eran 10 u 11, de los cuales pues, nos los va dividiendo, pues algunos nos los asigna pues, a reparación, algunos otros a refuerzo y algunos otros a protección adicional de las armaduras. Entonces aquí pues ya vemos que dentro de lo que es la reparación nos dice pues, que tenemos protección contra penetración para reducir o prevenir la entrada de agentes adversos como agua, líquidos, etc. Luego, pues, para restauración del hormigón, pues reparación de defectos mediante inyección de fisuras, reponer las partes dañadas o luego habilitar un nuevo periodo de vida útil. Luego el incremento de resistencia física. Resistencia física del ataque físico mecánico. No confundir con incremento de capacidad portante porque eso correspondería al refuerzo. ¿Vale? Incremento de resistencia física de la superficie, o de la matriz del elemento de hormigón. Luego resistencia a productos químicos. Y luego preservación o restauración de la pasividad para proteger a las armaduras. Y luego nos pone aquí pues, una serie de ejemplos. Todo esto, como digo, está contenido en la norma UNEN 1504-9, que es a la que hace referencia el código para todos estos aspectos. Luego, ¿qué más nos dice sobre los sistemas de reparación de estructuras? Pues dice que el autor del proyecto de reparación puede emplear, en función de la problemática existente, una de las siguientes alternativas. Sustituir elementos de la estructura, emplear productos como utilizados en la construcción de nuevas estructuras, ¿vale? En los casos lo dice, pues la aplicación lo indicado en los artículos relativos a materiales de obra nueva, ¿vale? Es la indicación contraria en el pliego de prescripciones técnicas particulares del proyecto de reparación. Y luego también pues, el empleo de productos específicos para reparación de conformidad con el indicado en la familia de normas UNE 1504. ¿Vale? Nos dice, pues aquí, según relleno sellado, inyección de fisuras o adición de mortero hormigón para requerir la construcción de secciones. Respecto a los morteros de reparación, ¿qué nos especifica? Pues nos dice que todos los morteros que se utilicen para reparar el hormigón deben de tener marcado C conforme con la norma UNE 1504-3. Y que en su declaración de prestaciones, recordemos que la declaración de prestaciones es el documento adicional al propio marcado C que nos tiene que proporcionar el fabricante para verificar las condiciones del producto. Pues todas las propiedades deberá cumplir pues, con los requisitos indicados para este tipo de productos en el anexo de esa norma. Se podrán utilizar morteros con cualquier tipo de ligante, es decir, base cemento, base orgánica, es decir, base epoxi o mixta, siempre y cuando cumplan los criterios de prestaciones que sean necesarios. Y luego, dentro de las tareas incluidas en la tabla que ahora veremos, solo pueden utilizarse morteros que cumplen las clases R3 y R4 para reparación de hormigón estructural. ¿Vale? Nos dice en la tabla de la norma, que ahora veremos la que incluye el código, nos dice
el criterio de elección entre las dos clases será la resistencia media del hormigón de la estructura, las condiciones de exposición y el tipo de solicitación. En caso de que pueda existir cualquier tráfico de vehículos, pues la resistencia a deslizamiento, según la norma UNE correspondiente, será la que se exija por reglamentación. Y aquí vemos, pues, en la tabla, según la norma UNE 15043, pues la clase de mortero que tenemos que elegir según las diversas condiciones. Para estructuras con hormigón de resistencia media inferior a 20 megapascales, en ambientes de poca agresividad para las armaduras y sometidas a acciones de estáticas, pues se puede utilizar la clase de mortero R3. Luego, pues en estructuras con hormigón de resistencia media igual o superior a 20 megapascales en ambientes de baja resistencia para las armaduras, se podrá utilizar R3 o R4, ¿vale? Y nos dice que debe superar la resistencia media del hormigón que reparemos, el mortero. Y luego, pues cuando tenemos estructuras en ambientes en los que vaya a haber carbonatación, que haya un riesgo de carbonatación o medio, o de carbonatación o de corrosión de las armaduras medio alto, o de ataque al hormigón, o sometidas a acciones dinámicas, pues tendríamos que emplear el mortero R4. Respecto a los productos de inyección, pues nos dice que los productos de inyección de fisuras deben de ser del tipo F o tipo D y que deben de tener marca 12 conforme a la norma UREN 1504 o 5. Entonces ya ven que aquí es todo referencias a normas externas. Y nos dice, igual que nos decía para las morteros, pues que en sus declaración de prestaciones deben cubrirse todos los requisitos especificados en el anexo de la norma. Nos dice más especificaciones sobre los productos tipo F, o sea, de cumplir los requisitos de la tabla de la norma URE y los D de la tabla 3A y los D de la otra tabla, que pues no se la he podido poner aquí porque ya la difusión de estas normas, que sí que son de acceso por pago, pues no está. Pues eso ya depende del interés de cada uno, pues la puede adquirir. Y luego que la elección del producto de inyección ha de hacerse en función de inyectabilidad, ¿vale? Nos sigue por según los rangos de 0,1, 0,2, 0,3, 0,5, 0,8 milímetros y de las condiciones en que son utilizadas respecto a temperatura o humedad, ¿vale? Y nos dice que esta información deberá venir indicada en el marcado CE del producto. Se podrán utilizar productos con componente polimérico o hidráulico, según la norma, como hemos visto, la 15045 para productos de inyección. Respecto al refuerzo de estructuras, ¿qué nos especifica respecto a los materiales de refuerzo? Dice que se considera que se refuerza una estructura cuando se actúa sobre ella para aumentar su capacidad portante. ¿Por qué? Pues porque no será suficiente para soportar las solicitaciones a las que está sometida. ¿Qué más? Y se entiende por sistemas de refuerzo los conjuntos de dos o más productos que una vez que han sido convenientemente aplicados permiten reforzar un grupo de elementos o el total de la estructura ya construida, mejorando las prestaciones mecánicas originales. Perdón, me he pasado. Aquí. Pues, ¿qué alternativas tenemos para el refuerzo de estructuras de hormigón? Pues podemos hacer un recrecido con hormigón o morteros de las secciones, un refuerzo con elementos de acero que puede ser adherido o no, refuerzos con materiales distintos al hormigón y al acero estructural, y luego pues otras técnicas, disposición de estructuras auxiliares, modificaciones de asistente a la estructura original, etc. Respecto a los métodos de refuerzo, nos dice que a la hora de seleccionarlo deberemos tener en cuenta la necesidad de garantizar la compatibilidad de las propiedades físicas, químicas, electroquímicas y dimensionales entre pues, el refuerzo que vamos a hacer y el hormigón que vamos a tener de base, el substrato. Y luego, pues que en función de la estrategia de refuerzo que se ha adaptado en el proyecto, pues el autor definirá los principios de actuación y métodos de refuerzo, ¿vale? Que estos principios serán compatibles con condiciones del soporte existente, con condiciones ambientales y funcionalidad de la estructura. Y al final, pues solo especifica un principio o método para este de refuerzo, que esto pues es según la norma UNE 15049, la que nos había definido también los principios y métodos para la reparación de estructuras, pues aquí nos dice el 4, que es el refuerzo estructural, incremento de capacidad portante de un elemento de la estructura de hormigón. Y aquí nos dice pues el ejemplo de métodos que estén basados en los principios. Pues esto es lo que habrá que esto es lo que tendrá que venir definido en el proyecto. Luego, pues también podrán,
pues el proyectista podrá emplear alternativas como para definir el refuerzo, como refuerzo. Es decir, podrá emplear productos como utilizados para las nuevas estructuras, lo enriquecido con productos con hormigón convencional, empleo de productos específicos para refuerzo, ¿vale? De conformidad con la norma UNE 1504, o el empleo de materiales poliméricos reforzados con fibras. Y luego nos dice también que quieres utilizar algún material no incluido en los puntos anteriores, pues deberá justificarse con la documentación oportuna. ¿Qué más nos dice? Pues nos dice que en caso de que lo indique el proyecto de refuerzo y en función del método elegido, el empleo de morteros, adhesivos, productos para anclaje de armaduras deberá especificarse de acuerdo con las características definidas pues, en las diferentes partes de la norma 1 correspondiente para cada uno de ellos. De la 1504, pues nos indica la parte 3, la 4 y la 6. ¿Vale? Y nos dice que los morteros de refuerzo deberán cumplir especificaciones del apartado, de ese apartado que lo hemos mencionado anteriormente, en la parte de reparación. ¿Vale? La tabla que hemos visto, en la que nos venían los morteros de reparación. Luego, respecto a los polímeros reforzados por fibras dentro de los productos de refuerzo, pues nos dice que estos polímeros son materiales compuestos formados por una mezcla de una matriz polimérica y un refuerzo formado por fibras, con una proporción que según las propiedades mecánicas y adecuadas del material. Que pues, existen varios tipos y la clasificación puede depender de, pues desde la fabricación, el tipo de fibra, el origen, etc. Dice, pues este código contempla estos. El de fibra de vidrio, que lo denomina GFRP, el de fibra de carbono, CFRP, y el de fibra de aramida, AFRP. ¿Vale? Lo de FRP pues, es Fiber Reinforced Polymer, pues el de vidrio es de glass, el de carbono es de carbon, y el de aramida pues será de la palabra de aramida de inglés, que ahora no me voy a llegar a decirla porque no la recuerdo. Respecto a los polímeros reforzados con fibras, seguimos. Entre los productos de polímeros reforzados con fibras hay que distinguir entre el tejido, que es la capa textil formada por fibras continuamente entrelazadas, y el laminado pultruido, que es una banda endurecida laminada longitudinalmente con las fibras orientadas en ese mismo sentido. Y nos dice que el volumen de la fracción de fibras en estos materiales compuestos pues normalmente está comprendido entre el 50 y el 30% en caso de laminados preformados y 25 y 35% para el caso de tejidos. Respecto a las matrices de estos polímeros, nos especifica aquí que la matriz tiene como función proteger las fibras de la abrasión o la corrosión ambiental, las fibras y distribuir las cargas. ¿Vale? Que influyen varias propiedades mecánicas como módulo de formación, resistencia en dirección a las fibras, capacidad resistente, tanto a cortante como a compresión. Y que el autor del proyecto pues, deberá tener en cuenta resistencia, propiedades adhesivas, resistencia a fatiga, química, retracción y módulo de formación. Y luego, respecto a los adhesivos, pues el adhesivo es el material de unión entre el paramento de hormigón en el que se aplica el refuerzo y el elemento de refuerzo. ¿Vale? Nos vuelve a especificar pues, que estos productos pues, deberán tener marcado CE, como no, y conforme a su norma correspondiente, en este caso la 1504-4. ¿Vale? Y también pues, que las características incluidas en su declaración de prestaciones deberán cumplir pues, con lo especificado en dicha norma. ¿Vale? Y aquí pues, incluso nos redunda de que tienen que tener marcado CE. Y nos dice, los adhesivos deberán cumplir los siguientes requisitos, que deben de tener capacidad de unión, ¿vale? Elemento estructural, deben tener capacidad de sellado, no pueden provocar pérdida de la matriz y deben tener pues, capacidad tixotrópica, ¿vale? Es decir, que permita alcanzar plenitud continua entre soporte y refuerzo. Y luego, pues que las fichas técnicas de materiales deberán establecer las propiedades de adhesivo en función de características de la estructura a reforzar. Y con esto, pues ya habríamos acabado la parte relativa a las especificaciones de materiales, que nos incluye el código estructural respecto a reparación y refuerzo de estructuras de hormigón.